Республика пошлых Михаил Игнатьев, паян, аварили шуртир фонжибечиган и дузине халалана видеоконференции худшенже. Селекторгана шлене, расчеян строительство коммунала шуртир министра Александр Менецебаджи. Халыға пұрынма юрықсар шүрттерден көзірмілі программына Чувашенри Шеремеже район Хулагене. Выл егебінде өнші чүмешіл чен пұрынжа ғырзы бұмалыла. Шабы ғытрах елжікпе падарелі район зінжет адашын жұбашқырда аварилі шүрттер давражы пачақта шүк. Иртнеге жылда халыға юрықсара дұхнық ватер зінжен шенне зіне көзірмашқын хыснаран екшір вадрабелік миллион денге яғын ойырына. Екшір шерім зағыр шемге пұрынмалы үслов зіне лайқлатма бұлдарына. Бізіне шене жерде тұғырбинде вишер тұватқыл метрлық лапты көйірына. Лура Чувашин лайхизен ежінде болны не был артына. Республикара шурт еры давне кажал да тевешле темлиху ираща. Чулдал квешне лещене хваттерле тада пинде пилекшар херащи дешеме пулмалла. Мускав халыға бурнма юрсра духны шурт ерден кузермалы программына анышлы бурншлаган регион зене хушмау кша барзаха вғаландырать. Наразу егенде Чувашин диана тевешне.